Mandai IS bai khopjak Chamalia High School o juda juda jwngjal achaijak nukjakha. Rwngnogo kwrwi nwngjaknai kaham twini sep, kwrwi mid day meal ni chamung chanani bagwi nok, kwrwi chwngpherni sep sap, obo haino belai uanamasingcha. Aboni logi logi rwngnogo rwng phwrwngnaini biyalbo nukjakha. Haini bai rwng swrwngwi tongnairok belai tongkesebo klaijak. Rwngnokni rwng phwrwngnai khoroksa koktwma thumnai bwskango rwngnokni bebak jwngjal tongmani thung buprawi kok sawi khwnarikha. Rwngnogo rwng remsani simi rwng remba jora jotoi khorok 30 rwng swrwngnai swrwngnaijwk tongo. Phwrwngnai tongo khoroktham. Aboni bagwino rwngnokni bwkhaktwi hasteni rwng montri eba montri okra Professor Doctor Manik Sahano dakti dakti rwngnokni jwngjal tongmano jai khlainani bagwi koimung narwkha. Khurjathai kwlaio Tiprasa amchaio hinkeno rwngni sepsap belaino hakchaljak, rwngnogo rwng phwrwngnaini biyal, nwngjaknai twini biyal, chwngpherni sepsaprok kwrwi. Tabuk naithai kwlaio obo hai koktwma aimung wngmani yagulo hapangni tang bedikrok bobo hai yapri se tei mwnakni lamao Tiprasa amchaini rwngnokrok thangwi tongmani abono bahai khe pohor tubu. শিশুরা সময় মতে mid day meal গুলি খাইতে পারছে না, তারপরে জঙ্গলে যায়, সেটা mid day meal খায়, তারপরে পানীয় জলের অভাব। আপনারা কেন অভিযোগ করেনি? অভিযোগ বলতে আমি ওই ম্যানেজিং কমিটিরে জানাইছি, আর স্কুল কমিটিরে জানাইছি। এ কয়েকদিন মধ্যে, এ সপ্তাহের মধ্যে ব্যবস্থা করবো, এই কথা কইছে আর কি। তারপরে এখন পর্যন্ত ওরা খাওয়ার জলগুলি সময় মতো পাইছে না, তারপরে থাল বাসন ধোয়ানোর জলগুলি পাইতেছে না। কারেন্টের অসুবিধা লাগে, এরকম হয়। কারেন্ট ঠিক মতো আয় না, বৃষ্টি আইলে কারেন্ট পাওয়া যায় না, এই লেগেই এইগুলো সমস্যা হয়। কতজন আছে এমনি ছাত্রছাত্রী? ছাত্রছাত্রী আপাতত 1 টু 5 31 জন। 1 টু 5 31 জন। এমনি টিচারও কয়জন? টিচার তিনজন। তিনজন। এই তিনজন দিয়ে কাভার করেন যায়? কাভার হয় না, কোন মতে কষ্টের মধ্যে। বর্তমানে শিক্ষামন্ত্রীকে কি বলবেন? শিক্ষামন্ত্রীরে আমরা অনুরোধ করব স্টাফের জন্য। এই স্টাফ কমের মধ্যে আমরা খুব কষ্ট করে ক্লাস করতেছি। এই অবস্থায় আমরা স্টাফ প্রয়োজন, এ কথা বলবো। এর মাসের মধ্যেই আমরা জানাবো বলে আমরা সিদ্ধান্ত করছি। আপনার নাম? আপনার নাম? বিমল দেববর্মা। এখানে headmaster? Primary. Primary headmaster. মানে জলে বৃহৎ বেহাল দশা, এখানে অসুবিধা না? বিশেষ অসুবিধা হইল জল, পানীয় জল। আর কারেন্ট, ইলেকট্রিক, আর স্টাফ। আচ্ছা, অসংখ্য ধন্যবাদ।